n'ebigori byonsi. Mbibano mnuma yumuri Ndizi TV andonzi asobedana nechinga kichabe kukwani na somorero Omogano yuko wagira litiko lya Jumatano ujaga jinsi ibiri cy'amarwaba wega jinsi sito umurobiri ono tokonyora nabagani bakirengenje batutenga kibaki nete na kibakode mirobiri yabe mirimo yabo nananga ibarengete ko kibosiga iga batobo semia wetera somorobiri Omogano rero niri bari abana kukwani ni asenjira yabe no bena nche kurubono wikomo inyona nabagana utobote asenzemo imitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega asenzemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ko nyachingaki about tweet at Ndizi TV News konde karengel kyaho genda kutuma gutira se number irase screen yawe garabo gutakole biro tigangi Omogano ne libaga aremyaka niko chasole na dira mayengo rero mbate as studio karibu sana Bishop. Asante. Inje Bishop Dr. Ezekiel Musago Ndubi. Dieta yo Dr. niona iwa samaskani. Lakini gombate bachelor of theology. Rombata so somo degree. Lakini rinde ona iwa samaskani. Na niona iburitu ase kinyoro gekorukwa ikonge ase nyombe koruku yabasaragei na nkaiburu ase nyumba ya marua amange kiagara na ibyarenge byasara byarengange lakini go yaje ko mwaka wa 65 bondo skuru nganyora lingana ni Nyasaye enje ngamuitabira kuna muitabira ngataka komokorera ngataka kumurandi kundu umwana moke ngorandia antajetese batembe getaka suwari agasinini lakini ngorochi gente ke Facebook kyabera uri speaker na gende chiro narande Bishop on tutaraika mujoro tena gwacha kirobokore rende koro mwana moke iganga iko abaiburi bao bonse boko bakona marieta nando tutaina mwaka kyo kwa iborwa anande nkai bonto mayako enda buya kabisa bachibosyo inje gone buritu ango mwaka bwe mone kimya kyanda na 50 na abiburi bane data gakuru kwa Ndubi onsomu na baba igare Teresa kerubo enje gondo mwana ogatatu asabana babo nya bandi bari guca maiga ya go ni gondo mwana ogatatu ya bono dingana ni Nyasaye go nari nyori sukuru rori esukuru wali nyora onari nyori sukuru kondi sukuru murandi ayicha arandiri nganeri enjeri gankuno moyo bono kra na unjo kankanyoro bokungwo bonene kera nari kuru muchu wabarebe ne byasara tu abyari ngo muchuyu ne byamaru nsukuru ke ba ko ile da sukuru yesinare go soma ni konge PH primary school bono nende kra na jugo tore ke kanisa nagenda ni konge PH church bono no na chaka komokorero monene lakini ngaje ko mwaka wirwe mune chimya kyanda na merongo na istina disa yani merongo 5 mona kianda inganyoro kurangiru komokora Nyasaye na ndi nga comply ngagenda college iye kuru kwa Pentecostal Bible College igotoka ange Kisumu asa kuru kunyanguri iga konyoro kwa kore skuru yoboroso osebana di watorigete gwatigirita mangana ye skuru ya warro ogatebana tigenda mangana ayenjiri Bishop iga bona kero yesa ngumira inagenderete kango kora matemwa primary ni no mukristo nde ende kero na chuta kwende secondary omoyo no kangusukumono nyare komokorero mone ikagera bono ngati asoko gere skuru ngatigera gunkagendera Bible College lakini yagera na genda Bible College amangano yugo esomi na gukina kuru class kiri atigirite yarengi ya standard 7 gigankini baka na jiri gukuri digiri na masomo na ari gokora ya tugutuma ende twakara muna iri bayina akora yo mwerio kuru America ikagera nkaigwa
edigiri lakini ne skuru enarenge ye college ntu atagete gukindi bagesemi nanye nabatakurite secondary erindegere tumanye gisongo kiasi tugukurani ne college egere tumanye ngagitugukuba n'abantu basomete bono gatokurwa academically gotora abantu basomete na bayitanite ba form 4 na ndibone kamenya kogera kana jo enju weso yasi bono internet n'amangana yande egatoka na so ile paka na kurire edigiri wagorre degree lakini whatever kwa ibure tu asenga yarenge obotakambarengo se amarungo ni warengo na kiroje nani ngo naengo tole ko kare nyakoberete gasengo bishop oya mberete gasengo ngwe kera bible mbate ketemba bwadisi biashara erinde biashara ikuba bwadisia nebyo gusika ugokaranga maru aje chinkara naendega yani wekanje mu bwadisi mbao nisi erinde no konyori fish kuru fish nyoro kuru kurwaroro kende bale yesa ndoli tige go kyarweto moyo pi yo no gutaka ngani chama cha guchukwengwa ikaba kongu lakini yeye gajigotoka ngakira nanga no moyo wonsi abo iburi bagaitaba mbaga ndi banyare goswa asumuru biyoyo ikyaramba rukinga ikinya sae ankonyiri yandi bono kuitira bono emyaka ko yari be kinya sae ore ndiro bukuri so seito bono muntu tari kumenya ngwa maru narenga bono gama yakubwa ngasita iguri ngumuchumu yakuruzi inya sae okoreka konega erinde bono okorru muchu ngagonge mission station nazinge ishya sae igo ngakibono goja konyoro gotoreka kwa abona nto tumayena eskuru abono no endete na masomo eskuru boruso konyoro ngoje to yo agara ukorandi naye ngaki akwirite na bono gotoreka ka nime chande ya maruku aroje ogadena bono tiganto batinji tikorra mejando ya maru ato chino makana renge wanegento inchibonegento nara no buye bwa Yesu umurandi oye keracho yo mobono omogakano yombono moyalo okuru kwa Reverend Andrew mbego na mbego nere kerare ntamangana ya omugaka kamanyo tuko tikereta urukuru kwa erisabani tinega uyibona akabango umuntu uri ngumutangana kwekanisa kini sobo nkuru magwawa ono nyuma yo gotoreka ubungimbo bwana ubunge bwa gaje tuna erisabani tinega uyo uri ngumu mugaka bwekanisa uzori ngo murandia wekanyuru geitu wono obuyo bwanya saikere bwachicha no yari gotoka ngomogoko norasa marwa no yari gotoka chibese ni nyinge chiroho iko cyarweto moyo ne kyara nanyorete ngai sukuru nsi tinko gedego ikagaranga tamakuru honka mwanje Yesu ukumaja kwa ni Yesu nkulinga yandi taringa nasinge cheme cyano nasinge chobu yana nyasa okanire amangana yoko ba asamarwa eriyo ndrede sukuru yo boroso na nkwenda kwa kanisa ya rorende yes ekanisa bano ona areko genda andi ndiko gajire kyaro watere nyumba ya maro kwa gatamire twana akagendire mangana bano kurwa istina mbili ngura urukina arenge makeru moja iribo ya munich miyakana na istina na 50 mo ne bere na jage to kwende kanisa lakini wono mwako najugotoreka iribo ya munich miyakana na istina na 5 ikiara matemugonje tuko yakora mwaka istina 7 ayi tuko yakora abana ne skurunde na indi ngo gena de kanisa no yo mo babarwa ni kanisa na indi na beto ni kanisa ngoro keri twarenge na indi tari yoro ka gona ari kurwa skuru litukole juma biri naga ende chiro kurandia ne getabu ndose tie una muna kondo eli na litwa jagete ka to ko rosietebe ege ndiko twakorozi kunetebe twalikuru kali kondo ili nalina do ebona kero aguono go ngatwakini ile progress igo ne miakere ngoro jora abenga kiye emga yora ziko bange miaka 15 bonaro go kubwa sibone njiri osina bika kwato ya aba murabande mbare ngo yomo boga kuru ko Anderson nyachiro ejuro yene re twabeto ko monone kero murandi yagoija ne re twale ko kuru tukuri aramisi go turu murandi yori kuru magwagwa uri kuru kweri sabani tinega twaba nere go paka chibabiri umanye go chakogenda ama tukayandi no me utoka na tuno utoka ndete school naba murabande mbare ngo naba iseke bande mbare ngo bono go twabwate kwaya ikwaya yabantu abwa bange twaringi na baro abande barari abande bakure abande mbare bera nitamaega lakini wono abaro ange to ange batatu ange batando bari moyo
abange bamwanje tomonene bakabona bono kwagenderere gwacoire chiro wajagire korandia abantu ngokoire ngobairira bange serious bono kimobwaterisa kara osiri mwaro siri kondo aki abantu bari kubairira abishobu ngaki erio manyete bono omuntu bwateri karatasi yo korandia abantu ngosuka bari ndero barakuruke barimo nonye neririe tebe ekere naje kobo murandia eririe tebe nari nasaba kurusita kurwaso mungu kurusaria nyarindo mwanza ekabana kana natumukanda kwigora kanisa cha PH borabu igona amusabari konde eririe tebe ekere natenene tenyansiongo ngatenene chire mekuriterera abantu bansugugite ni konde eririe tebe ngakiri arengi kora describe ba komete mbari tutari kere tibuya bueno eriete bane no gento kete akakwende ribatigete ryari gotoka riororo bono rikubundwa gucyari abagare igari yarosu kwaso gukwana iri bono nari yarenge PS system ya bono inga kiyo ine rangi reta za kwekera nagenda nyanjongo naende ngagende kerugo naende akira sese na jite ndari tumete myaka 3 ngegora chikanisa burabwange 3 cha Eskimo nerio tari gaje tangana otwari rora kinirende ngai gaje gaje igori gaje gaje na mana tege tukuchukuri gaja paka no mungu no yo ongakera asire chusi nagenda ngatimino na bana baye ngatimino na banta samatanga umungu no nero ngete public address system endangani eyibona yarengeri kondo yandi nero yakumite nandi go kwari go chusabwa tiarenge nige tukiare kiresu goto igare gente kumuntu kwati no jego na gande tenka musaba na singe chare ngo omungu no situ na nero bono derete buke Kristo anero chitu konyu guru Bible school akaranga tikan konyu umurandi oyegente mo konya sukura yore ndatigari ya yitiri gasira ngo dombono no rira angara bwo atori oroki indi kwajete kwande Bible school bono gwatorekire gwajakire korandia erio korandia ase chichiro konya gwajire Bible school bishop ya konya tindaga da Bible school ona jagete ona ari egitunungere seita ona ari gotinno na randia lakini kimabire ona ari ko ende chiro kyara abantu bakorete gento mbaro ikobono tote getunuke ko karandiria abantu baigwa ndabona ai korandi kurwa twani nyotori babere twatera echi abantu bari market baigwa lakini bono batigara na ranga tukukwana abantu baigwa timetuko sina abantu babuja lakini wanda karuto kujabona karuto kwatera abantu bari kutusunguka twatera twamanya Qur'an adi wanda gona je kwenda Bible school igeru mwake rweyemo n'ikimyakyanda na 50 mu na kianda 69 iwana agenda Bible school emyaka 3 ngaje gukura rweyemo n'ikimyakyanda na 52 noyomo bono yo 52 na ibere yongere tubone skimu no ngende to kuchakire mirimo ya ngego jetali ukande myaka 3 itatu nakuri nakuri tumwakiri moja 969 ndikagenda na 70 na 71 ngamanya ko graduate December ngakora na ibika wajeta osimu ajete na abantu mwari gotera kurukonga ninkebweka lakini nagendete no yo muito twarenge twari kuruka assembly ya Lyomego onero uri kurwa sakuru kunyabwaruru nyabwaruru ni planch yarenge ya Lyomego nerega kuruku Daniel Mugaka Marienga nandi no twabetenera mpaka tukakura atigarinde naye kinga kyamenya yiga ngake kakagenda era naye kakugo bikubweza bishop ono atakora bwatira abutorenda sense ministry turakora merobiri ndebere gatuma kwirana uchothana bano masomo kya kwanyoreta aria ono jibono gwaturikire gwachire masomo kya wachikomenda ase college ya Bible school mwanjumurira ni godore na Dr. Bishop Ezekiel Ndubi akarutwara ndagenda tutwerere Omogano igwe tututebiri akibori twasenka yobutaka yariko ngamarura kini yaraga ikagakana agatena yaya omaneno ndangeri ochire mbake college kwina turathine college masomo kyanyorete na nego kyasugite kuchibocio toske ina Ndizi TV bwanso mausi gwena natore Ndizi TV
ubwensu bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bw'ogusi niji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chokisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamara mwana mwaju muri Ndizi TV katora sense me ndi studio na niko kwenye asomoro rumunganone kathori na Dr. Bishop Ezekiel Ndubi anda totoro mugano nga ke boretwe fano diko nyato ikira psychology akira psychology yuburandi ande ara devi togenda to devi na ki masomo ki anyorete kera konyora lirio tori ki nani komenda kara masomo a psychology ri nanenga ya tenga ya chiete to devi no Bishop asama somo yona gendete Pentecost Bible College range Kisumu asakuru kunyanguri na soko bakwane college ke igukwanda mugiti asange mayabo inkaramukiwa na kyabantu bakomenya ubugima bare abantu bamagenderero na inde barabwatu ari umunguso na inde baragere basikwe nganyere mayabo kumwajenya sai negente kenene ekene na inde konda gwe college gonkugenda kurandie isuku kurwe college abantu bekenyure kimi nabona manda se Robert ukari kurwa nagendete bako kurandia lakini wanengera naligiriti sobo uko ekangusanga ta kumanya ngengi yako gereko mekamekaiga ngacha konyoranga na ntinge basomete Robert uko yo oyo lengo mu minister oyo tukale yani ekangusanga twaro moyo na inchi kongo takirusa ngabe kalingani ya sabantu ngako bamwankiri Yesu na inde bakorege ntoki basome ekende nkanyoro buya bw'abantu muntu karo musai kumuita abanyasai igagukina taguca kwitia ikyaro muntu gukina ro musao sari yobugima igo ugukigotaka nga aira nenjire ryari ngo bumusaya akore bintu onyora takoirana onya kotebera kunya gukwana nga kina iburi turi tukuribe ngana kina iburi turi tukuribe natari tukai iburi turibe abande mba iburi turi tukelyo mbuyabare era bone gento gako garabona ari ruki neribe na erbwe bwatete bube ugoteba
tibube wana watu bangarituka iburetwe neribe nibo no egente kigankonya no bono no na nchika na chigukina ngatwarira ngo yo gosomia abantu ngatwarira ngo yo goteya abantu bagende sukuru na inde kaso borandi bwane na minyo kiria abana baba Kristo bakasa bakebisite town bangire sukuru na indi na abakonyire bairanire basomire bona abantu masomo ari kwanyorete riri nyangori yeah that's right bare ko basomia sema ya nyangori ari mo ito mwanju na batakamanya Omogano ne para bia basongo barengo yeah abari ko tosomia abasongo marengo abasongo aba bari ku Canada na baringe abari ko tosomia na ababirika bande mbarengo oyo moburingo boni gwesukuru gari kurugusemu irangi nero ringo monene no muntu kurugusia oringo mwarimu one igari kurugumisaki nyachiro na ninyorete ndo mwarimu oyo omogere uri kuruguchoasi okongo asa ababirika no nyondo jete ababirika bano baringe na ndo bongene nare ngo uri kurugu Margaret yo nero nkonyete amangana yo gosoma igusungu wono kongo cyo goja sabanta abasomu abantu bakanga gona korete obosomu obugwegusongo mpaka ngakora gagenda PhD lakini wano nje na asari yesukuru umwarimu uyigare gosomikiriri kare ekera tebigwa kikonya barandi babe good in English yamba baba yasegusungu wana gatukinya lakini bonse baradi bisho umuntu nada kuburi ko sasa umurobiri bw'Omogano ne umuntu kubona bisho bekara iburetwe ibwate ko bomurandi usingumete ko umuntu akwiburu umwana wa kambo mosigari imbo muri kibo mangana ngo abwate birengera na rende ryo ginana no burandi yoko idani ya karongo iborwa dina manyete guriyo dina maito burandi ngetuki lakini wano muna nakina najikonyora lingana lya Nyasaye na itaba naturika wana hano irango ya chainene paka nago tebinga irange yekabenene paka yirwa galiyo kogende secondary ngaitaba ngatiga ngende kworokererwa amangano yokurandi bono gwakorire ku Nyang'ori tumuka nse gwatumetu atanga lakini utarante yasu gwatumetu atanga ni ndagitora tunyo yo gotera mwale gotera getunu na bale matera na bora nyore na no konyorede kuri mwale gotera bishop akomo kwaba tware gotera ngekiri nare gotera rikono ko gotebe Yesu sirego cha Yesu sirego chense ye Yesu sirego cha kuyaba chenuba ye nato menye igoro haleluya nto menye igoro mucho igoro elio nato menye na maraika bare igoro nato menye igoro haleluya nto menye igoro mucho igoro elio nato menye na maraika bare igoro otero kekera nare gogotera ego natware tamaiga imbe naba maraika baiguru okyako naro lirabantu sana ngakuminga nsi gutokando ikagarankiri na mabepi mbaka no nyakarongo kuri nyomogongo kuri nyomondo murandia eo musika gaje sita korora ende nkamwire nukugisobo tumojo gokore nyangi igaje tuko bano kwaradire familia yawe mwaka kiyo bano omwaka oyo bono ngujikunyoma bono igona arandi inde njebweka umwaka umugima uyu mwaka 72 nakore kuri Nyang'ori igona agendete burabu iskimu kogo nagenda burabu kugora kikanisa cha PH ana akorete imyaka 3 ase okugora kikanisa cha PH ekyegete ko banisatu mo yabo nyansyongo ndi nekerbo ndi ne yarenge kigiga lakini etaje ko genderera ndi ikindi cyaje ko genda boro kurumaiga lakini ekyapete ni kinguru konde maroro necho ibere na nekine kire cyare ngo kwanyitira nyora kinguru wano iga gona genda utinga gona genda tukwigura kikane taringa ni kanisa na iritu ona genda tenga go kwenda bakaza kurukwa burabu bona muchaki bono njimuna ngo genda yenga kiri yoko igora ntwa bazi nyumba toko kombo igo ko genda gwatara igo asibo komisira no kurara na indo mujori kwa genda na uba gukuragiri na ende kubona gukwa batebi no murandia na uba gukorosiya so kurara na ende bakwegi ukuri na ende mambi kwaza karongora kwene ma kubona gona bengi gasma korni ya wirisha ba gore na babo eriche bono na ba kachiri na barabu gore nde mwegere tenga kiyi that is time bona wacha korosio musani bona kero korosio musani bona kero guruka no kwenda kwa bera kwanya kora lakini koko chaka ase kwedi runo kurara
Mono ina arari nyumba cha Bakatoliki. Ina arari nyumba cha SDA. Ena obare ko ngubukuma. Ngete wana kona abatebinga numurandinde. Wana ndade riri kwenye bantu mbara twara nyumba cha barandi. Ndi mama ite kanisa tiare ngo. Na baba wantu nchi kanisa ni baya ngo na bateba kungumbuye. Bono na baba ko ndagide ani mame wangu boka kurwa nagenda korandi. Bono uyo gucha kuitaba na ndi guchobira umusirika. Bono no gucha korosho bomenyo. Muna bono akera nara ositi bomenyo. Yona agende tunyatogo. Unyatogo gekale ekerubo. Nkamenyororo na inde kana chikorosho bomenyo bone korosho mo mwako kurukwa eno kwalita. Alita nere ga renge kerubo rega ngo mwali morenge ga. Nkamenya bono bwo chikoni. Ese myaka yetatu ekagara ngakole miro. Enme ete chikoni umuntu noye gakorosiria bande ndagara na injonga. Inje bono wamenyeta no rio cha Friday. Twanyone rotogurire nyama. Umugako igari ngo muyama ito murandi nakaribone. Era bono tari gocha busa. Iga agocha ni nyama yo murandi. Ne yabantu bayi. Na indega na lete nyama yo murandi ne litana. Twaja twali adago tabanga nturi kuyekirwa otogo sambiruga. Orwe to kuyekirwa. Ebisho bondo siko majikote abuno bwege no mbwarenge kale kera monto kogotika mwaye ngakie iyo rero no tiko monto. That's right. Ekine kubwa kwa dige ntekenene. No mba no nguju kunyura nga ndagiya ko ro monto ya ndigete bwoye. Wana obwege no mbware ngo. No nyakero na ringe Bible College. Inyore tena gedete skimu ya Western. Korandia. Wana meje menga tware ko geda basacha mbare ngo. Umuntu uri ngo numukungu. Umukungu onero bono choro de kanisa yanga unga ikare kanisa nero lakini mbabwa ati nyumba ya Burandia. Bono watebungu mogero yombu akomenya akole wiki. Gotware komenya sigiti wiki umukungu yoturinda. Andi gotora bamurabarenga. Babiri. Na ina batoko na sumukungu bwato mwana yomo. Igo nyore tinga ngakitiringa neta sumukungu tabwati mwana. Lakini go nare ko nanyoro mwana kungu bwato mwana yomo. Nero matino muisheke. Lakini bono na botukora egente kamo oyo nere na ondoka tinga bana Barandia. Na intu tumanye tekinga intwe intorangeri igoro torigerereti. Wana mangana tora na yo gose ro mukungu ya sesenwe. Na enda ase twaragerete. Abantu abo baita bagaita mutego. Lakini asomoro Omogano ne ngariko nyari reflect sana bune bugo kiara nindo jana tumedi shabano senerija urugite asomo kungu kitaria kama diaro asi bari ento diko mona bako majikorona Omogano numbi ya mwajage ne ngaki etro jwano nerija na maitiri chine nyasa ga mokora gezo ga matebezi ngano nyoro mukungu umuburaka tamu ile tia so mukungu bwato musali uchinchina ageneza so mukungu ubota era bona ga na so mukungu to watu muzaza na inda kama tewe ngane roko kulinda mbake njare koleke ndoki na indo maite na ba kolete lakini bona tige michando yo mukungu oyo iko ya erete ebisho ndi bona wacha kolete familia ona aye bona kronde to bokorio bona na bokonyere da gru wacha kolete familia bona ani kwandi ni nyangu wacha to kola asante konde college abande bamindu bare college kuja banyoda abaswati baje kunyuma na opetu ari gukwana lakini ndojo ikase ende banyoda njitinda nyoro umuntu kunyuma bambulingi yako era nabate bya tinda twara mo ekera na ija igona chicha igona ija ngango cha kimirimu tinda jora buto kunyuma abantu ambambekirite nyona abana nabisike mbare ngo bona tikumanya kilo monte inje bona wangenda tepaka ngate kwikinga kikundi skimu ngabuli nyasaye ngabono ekera bangana bikanise no bare ko kole mirimo yane paka basi mikira maua bikanise yane yanka ibate tinga otimferia uburandi bwane igombo ngino renkurukurusaria nyalinda lero lenge kiongozi yani gasigita bangana bambeke indore kana ko umuntu uri ne chingu bona bakacha kwande birimo nga ntogo cyo kwa obotambe liku umuntu guchikisa ekera na iga nkunyoma ngaboli nyasaye no muzubati ujompo yata ukere bona ni kwenye nasabi ase tangete ko genda nyoro muisheke matutu seino igona arwe skimu egento kiagara na genda matutu umwari mukuru kwabuga no mwari mono renge ngataka monyore antabi kusimuisho kondi naro elia kabere oya naro lira bayisike bande ba matutu bona gara na genda matutu anganyarwa barandi bande bari kurandio barenga banjirizi na baruka nisiyane nabwate nyange kabakoba ngakera na gesimati na irana yainde ngapanya ko genda gesore nende ga igona gendo nkamanya musiki nari twaringe komenya gina roje ngataka nkwana no mubasu toyo amante no mubasu yasaga nante bya akagenda keba bono ekera narwo ngaba bono igona ringisi yirichoni ngari ne nyange ngende busungu ngwika kero ngwika tinga
ngajero mu basukuru gukoroba konye uringe maga ya nukurire ngaje kumukwani muna naje mukuri akamyo kakagenda kuguru mugati konye na iguru muga kokuru kusinde no murwaire umungina nero uri ngumungina bwibwiraje nkaburi ngabuye nganga ngagenda ekera na kankonyo rusindo go tebika kujinjindwa ari tumono mwana nara uri nyombo rwari bona ekera umwana uyarangiri wa namusabira umungina yogocho umungina ugocho konyera nondo ogante bikura kanya tata tigana korosiri chai aha no ngwane tuno mwishuko jonga ngakyuru wari yo na yibana to tuwa ndabona ta kumwereza nyire semo namusabiri wanda ekera ante bienjira rwari te agandi bienjira jokogosa bona ekera ngende tukukwana nyasa kamenya ukwana iryogiga uine roko bumukungu oyo rwari ebona ya ande munakwana iga munakwana nga inkamenya kumuira niriga inya kwana tuyoka nga urera ko mukungu nkamenya kumuira niringa ande bongira tiniryogi na rwari ogatenya sana iki komegende na rwari bona ekera na akorira matukunta getiko ganda bona ara uri umuntu muri tokinakana uyo konengera kurwatinga ngoko bunenyange cyana isho bwadira bwegando jina kidege kitiere tora anda sumutumbo kumoke utukwirana abona ari gondina kwimukira kurwabu ateri nyasana yaya oyo narwari o betire ya jitu chikyano jina mugano o ngwanzo kari kabisa sumuru mwana mwanje murire ngo natore asintune ya adato tosuka kyano jabana ali yabo atirenze asumuru mugano Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abaligirya kuru county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Worldfit Health Center ije gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito toko make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twomonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Maya tichi basengo kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Ono chintunda chinyinge. Make use. Obujo botakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu mondongo bware chiri buga ikomi kera rituko mondongo bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa
igoko genda ase simu yao yako genda ase baby business number 888090 igorioka gwakora bagadani okubeka emia yemo yokai kuno kubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekils egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bali miaka 13 guchia iguru. igona kedi tukondiere tengane te wono gonkumuka ntagete koge gojija kato kwano mu basto ni kamanya ko matebing aliri nare ngo nyare baharia umije genda danse biturware mo nyaza amanye on tebing nere nkunyoma lakini ntongo ko debia te kunyare kana narwa rite amba te one gwetena igoma namu gwetera wale timono sana ikyaliri mo tanyere te munarwa bono yo kumanya wante bingana nyawa te bitina arwara timono na bara beta arwara to se standard te yoka gere ngamanya kumugori yoka yoro chinga ngonto kwane ngamanya koirana gatwa kwana komo be yari gatwa kwana komo ngamate binga kina kurangiriria ukwani kwane nuko nera gante po kungu igo ati yako ena nyakuri muiso konde nchikumanya ngaki abantu bakunya goita itaiga ona mubori jingi ngena kurangiriria nera kamanya wante bidio kanga na igure gentekyo tiga koba konga matebona intora akora na kwere wiki ora saba ngo gore wiki na nengo ita gonko marangiri uno wate mangana ngaya yaba kongumbo yo ngamatebona inji na itabire asenge jina itabire ndo wate mangana to kugamba ngo chani se ne wiki woja igoryoka ngo chani se ino e wiki woja ngaro kasobo na inde kana ro kasobo ngamatebya ukwani kwani kodi nuko na inde ngamatebinga noyo achaje se te wiki woja nere agache wiki goja acha se ta karuro ende gako gena ngamate wiki goja tatango chari sino tatoko gende wiki goja bona gara tu arure chombe nalibona mangana atini neta ku mutinyu mugima ngonya kubanganga na kitu goja amangana ade ne wiki nduji tukunya kwera lakini nende mate muyunyo kwanyara nere ya etego chagwo no mukungu wegire Wana naende mnarwarete nirina musabirite naria gwana tapaka bono mareli yani ko iga apgato kungwenda akamwenda de disability ye kaira we kapsi ko tuzera sense family yao abana ngo bishop abana gombwa batano nomu aba batatu bamura na batatu abayiseke naende bakulire cheiswe bakulindo basi Piasan aso bokorri obwabo nkwanye koira na mayaga gosikizwa turi kurwa ase eskuru yoborozo kwanye koira na mayaga nonye aso grupo kurizo mna nacha kagatendera na mayaga nyasawo beri ka konkonya ndi mna nacha ku brandi ona rori nyasa gende tukunya kunkinia ndi ona betu murandi buri tangania asa kurugukyo manga kuguribwe gari obangorerete gari ririe goja ngoko transfer ndi bakateba nga nduri kugura gari igari go yabe timunisadi twakugurite twari gukugura kokoenda igari go koenda nero busungu tati goete gaurara tukumunta ko kujusungu lakini ne nyange wajakirite wade nyange ne na chakirite ntatungurire tata ganyora onkunyuru lirina takiskim akanyora ongo chagi anare ko itamu amagoro kuro chibirate na itabaka kya igana wajara ko wanjito tata tani mukuriso akardoro musuku umwana wangu itwari njira akangure nyange inyange bone nera na bariyo kapaka gonkunyoma ni nyange mbwate Piasan aso bokorri obwo bisho gwa korire myakire ngo bakorire bokorri gwa somana igona target igona korire sebe 1971 na wikabono emyaka na bero borandi obwo na mirongo 5 na ibiri mirongo 5 na ibiri 52 amisina mbili nera nakuri wakora so utaraira na maiga bisho bono nkirura inyore gwakorire ndi achievement ki gwakorira sense moyo bokoriri wao ura inyore kabisa na yekerokyo na korire na tigire makia sigete aso mwense bisho
igonda atebere nga subu ngimobwane asemirime ye nakorire nyasa onkonyire nonyine kinyuru gituga igago ketebie guru yechisemi nyuma yo maito gotore kanu kumajine sai yo kwende no burabu oburabu wo mono wo gosoma abana abange kurwa kinyuru kyane babere bagosoma asinge icho yo kuba moyo ikende nabere nabana bamura chikambi abana abamura bayikaransire nainje nainde nabagakire abange babo bari chi doctor nainde abange babo bakire bankonyire ikiagara nabakonyete ngaki yobusayi bwabo abande bakona tebe nambabwaze chikali nainde abande babo nabo bankonyire none abana bane konyora emirimo ikiara abandaba igo bagendereza se ubugimo bwane ekende nainje ga nyokwarra bona nyumbe ya Ndizi igo nugwitira sinchara yo kumusikanya sai nagayite nyumbe yiri ne tari yero yo ningore tobulimo tinakite gashine jikuriya nainde oborandi na ubo bwato butinde ngubwonse abanje otayo ngoborandia karo mondo gare ko bugakimanga umwana ojukunyo muno morandi ego kaganga agenda oyo mabori ti omonto nga ngizataka nemo konye ngizataka nemo konye yote tengo tebingizataka igebwaze chinguru chinene eseni ekiara ayabwa fieko nainde jitinga eri kurwande kurwe kanisa enda abantu apana bono bawo bambitire tikongorega bangorete ndekere cyo kana kendo bosongo nainde bago chabangore ngechiko bakandi lakini nainde bakangorera nainde bono ndigere tya ujibusho maya matukari busha onyo kware gari ane munengana naboko nyuko konya naye gari enene bishop bono abantu mbale no kero turasumuru buri mugana wane nde bado sirire tya magana aye njiri adana aya ngakyora mu advice naro sirire timbaga boniga nabera toke gagusi egendo yakara gusireria igangire komenya muri Biblia goteba ekegara keroro ebe no brandia ebe no Kristo lakini yo bakora muri Biblia tari goteba igokoreka no uragiriri ekegara gende ko genda Biblia goteba nga kumura koreiga muzisinu mutakore tiga mutaraniwa omuntu asangana ni ubusasa gante bangasangana ni oburandia oburandia ombotageti bo chanja muntu okorire oburandi no bochanja goko bakore emyaka 3 oyokane waroroke kurwari gora abantu bakororenga igo kwaragirite ukurwenda ya nyoko naberego abishobu ekatwa kwanira achievement challenges zire nera mwanya bantu kawaida wetera njirije chikware tere na boto tabi kwani kwa kinetega bakongero chigwetere ijari chimo yamangana nde ayaro asubugima bwense amaita marwere ngo chale ego muna nakinire tina nyokurwara mungene nagwane tenda mangana ali abwate problem ana taje tukuru kalinde kurwa ani nyaza ga matebetinga sabiro yagwene umunyoma na inonyore baita ekazari kujukurwara ngeje kabiri yakurwerio nyaza omokonyire ekenda marwere abere ga gutukira muna intwe nyaza otokonyire twabere togweta asicha atari chindegero kene muna gari yagwete ngarume Ndubi yaine ngatebyo mungena ngana akorire gari yagura abantu bane bagabakira inje nakiri kurandi no mungena ri monyorera atari gaga ngujugo tanganyora ngara manyi ngoka ngumuri ikware gocha ngena ari kwande kanisa ngamutinya ngamatebinga ikanisa tukagenda bage kanisa tukakoro umuyiga tobwati bumaso tugaja igorende ngenjera yemo no gutwara challenges ekende gangumirore nabana abaiseke ngumirore nabakungu ngumirore nabakungu barabachanja na enjera ya munayo kumanya nga enjero gukwana n'abantu batari abasaja kuyikumenya nga kyokurinde inkwana eko yerendete umukungu gako bumwoba nono yo bwatakera yekebe kwanyera nga yo kwamubekere mbwata muno yani mbwata muno nga takumenya gukwana genda abwa dikine gyo mbwata muno yani nga ndabwa tege tare wateba kyale ko tobeke basure lakini enjera bara urirore enkwaneli yakwirire muno bisho bona ko twanda turi tujukura sumuru muganone drojina eno murandia nano anda dro brand wa bisho machikuna ndo jana takidojo change igwa kutwaiguru kugisi ko abantu batana abono nenyu amongo burukani gochi ngakyura kwande ngane ye drojina ibite turubana na senyu abana iri igente kina takidojo kwan mo jango tebiga maito muntu utongite nse nebintu byonse nyasai naindi nyasaga tonga kirigento umurubiryo muna korengana urojogo umuntu obekiro kwane
ono zo kubete ryo kuguru gukwana ngo gukwana ekyaro ryo tonge to kuguru igatebete ngo kuguru nkira no gutara nenya saa kamanye kubanga omusaja n'umukungu agataba banyomane na inda agatabanga karo bakiramo abandaba mbabo mu biro yomo na indi wetera sare okomentekana kwa abantu nguki iko ngenya saa gagotabanga tini kocha kunya komenta abantu bane komenta bono ni nunara osirie goitera simule mentaba amenta abantu wana karo muntu abantu abagotabanga banyomane barobwase barobwo okuno koengererania na Nyasaye negento kegokira abantu nindamwe mu Nyasaye abantu aba igo bagochaka egento muno bantu bakorego igo batagete koengererania na Nyasaye nga Nyasaye tabangite buya nekero koengererania n'umuntu umuchagete ubugima ayibona ugukwibeka ase arabe igobona egento ntagete gukwana niki wone wensi uri moyo koyana lakini nyatura nguncho koga de kanisa wonjore nyomo nyibeke nga abantu banyomane ubuno bosetana n'umusunto monene na ende igo ngakwiragiriri waragiriri n'abantu babo ekende gya kabere na ende abantu batakire obugimo obo nyuma ya matuka makego bagosarika manyi ngabo imbari kuchikorengeri bokimwanya abantu yo bago chikorengeri babwate esotechi igegoja asenjilete kugwekana oranyore ngumukungu gakorro musate kuchwere ngo banyomana n'umukungu aso mukungu igakorro musate buni ngiti yorusana igota gutwara comfort ukwana n'umusaja igobana wenteke tokota bagimanga nigende ekende aba murabande bari ndi bagirire nyomo no nyakera bayikire myaka bakunyoma bakonya goteba bado tigango tebigimanga nyoma ekerobwate myaka yokunyoma muno kogendera kuchibusho ngobe ko ruguma bwawo in danger ekyara Nyasaye nero tebetenga ando konyoro monta gotabanga tinda kadi kunyoma kwanyora gabwata maruga pakungu atari kuruka baye lakini gonga gotaba no na bayisikina baro bakana bakocha konyoro ngo kanire ryo ko ikire myaka 25 wana abantu bari kumuburi bakora gentoki baera wano igongegere bujune nyuma ko yaikire nyomo muntu uri bwenge chende igere ngiya bona ta group sembo bwo mwere na boko semino na basai bati kutumika mari botindi ando advice yayo mwere ko dure diko chokora bishop asante inga na ndi nari gocha ne iri wataba abana bamura kwe watako na ndi mbate binga eke ori to ikire bono abamura batokonyiri na ndo metinga abaisike bakuri iru na ro ringa batakire gonjuri enda abaisike bono bato kiana akorire kinyangi ekina akorire kinyingi abaisike na ubasomete abamura masomete umuru yoko nyuma bono egento kya abamura bayikire besieriri omoyo ori babwati bwo gosoma batigire bono wana ari gotebanga umwana umumura anja ekyaro manyete nga ekaro kweyagakire gwerosi ryo gusikwa no yoko nyuma gagusika no muisike kasomire tari kunyuma muno muntu gocha korentera abantu asara igagocha muno muntu gocha no botine nkunka igokonyora bwate enibo bona ari gukurira ganga amanganaya yokori yokorefia amachuka yamuri wa yogotindia abantu bakoya tumya ngegera ngumuntu tarengereria ngegera anyara kwego kinjire ndiyo cyatagete bona tigante benga okuno gusiro konene abana baita bamura nabayiseke tigaberine amangana yega yokunyuki tumba tunekinya sore irinde kinyare ko batindi namarwa irinde bamenyenga amatuko bamenyete mambia igo bagocha kurera ndi bakwira na bachikuchaka igo bono ngonye batagete gonjora bono bibiliya gwata rero Nyasaye kara kwane naye tokongyo moyo ena litukuri gutolika none bose barantegerere bono konyo ore binte bime nagote biringa seriete Yesu onjoka amanyinga arosigwe ujare gotwari birengeri byo mu muntu sesenwa bishop nabanyo nande bono turakora sabari ya so bishop nande ngeke mission ya onereriye obwate ujibusia bishop ase deke evision imbwate ujibusiga na bere menyeta matukuni tindari ke gitabo indage tukuri ke gitabo amangana ya mangana kwanire abana bane basegetiranga inyarige ende yungu tukwana zabantu baranga namangana abantu babone tukumanya yoni indagete uchibusiga gakuri ke gitabo yoro yokorangira bukwane yani iringane rigaria rya Nyasaye ekende wa uchibusiga ndagete koro siasigitara center a center sinkurwa nagenda narandi enchiri nairana
ikiarenga kingo ikiri bono ranyore mirimo ora togota agende muno kwene lakini konyoro sti once for a while in onye kirengere kirime yani inzenere ya watarise isiko ya Kenya isijiro watarire tinda dara isiko mono Kenya sinata Kenya rengima na yetanani asiringani linye sai na nasi nguchiko Mombasa Kakamega na Chiribusia asena chirare mboganda na agendire Kambara na chetu ematuko 10 na kuri tukuruchinja kwa hiyo na agenda sukurani no musugo ndukuru kwa Dr. France gangiro otwalinga twabwate kuruseti nere ina soete Tanzania lakini gekeke lakini ambatuka mange inataka kwenda America tinamenye kiabo uyo linga obise tangari baga lakini endili baga lizogotoka nkogenda ndi Mbia mono Bishop mbia mono mwajumuri Ndizi bakakwera libagale olia bene karo kwa beira mona inde twajage tumurubiriyo eretwarenge na Dr. Bishop Ezekiel Ndubi anayo doctorate bono ne doctari twa otoda biria mangana mange euro yumugano ena twakirembia mona karo kwera libagale olia bene utubwati stoka jage tumera ne weekend kinsamne jalera kwa kabisa jana mbia mono karo twarenge na Metsera na Joseph bayana kiribuna ibintu byose bagojira senjira ya bene kubakira mbia mono Eliane Brighton Makoli.